Nyob zoo na tsoom me phooj ywg, ntawm no kuv yog yawm txiv Ntxaij Laug na. Hnub no yog lub 3 hlis ntuj vas thib 22, 2022. Hnub no kuv rov qab tawm tuaj ncig laj laj nyob hauv tsev ces kuv tawm tuaj ncig ua si na. Tawm tuaj ncig ua si ces kuv tuaj thaij duab rau nej saib. Nyob rau teb chaws Amelikas, qhov no yog nyob rau lub nroog Saint Paul, Minnesota, teb chaws Amelikas na. Qhov no nws yog ib lub park uas nim no ib qho chaw ua si rau luag cov neeg pej laj mej pej xeem me tub me nyuam sawv daws tuaj ncig ua si na. Ob hnub no, sov tau ob peb hnub no ces cov snow yaj tag nrho na. Cov snow yaj tag nrho lauj. Tab sis nyuam qhuav sov tau ob peb nyuag hnub no xwb ces nim no nplooj ntoo tsis tau hlav na. Tej no ces koj ntsia ces zoo nkaus cov ntoo qhuav xwb na. Zoo nkaus tej ntoo qhuav xwb tab sis ntoo nyoos nkaus xwb os. Tej nyuag nroj qis qis tej ntug no los puav leej yog nyoos xwb na. Koj dam ces ntsuab xiab xwb tab sis no no thiab snow muab nws tsuam tsuam ces nws nplooj zeeg tas lawm. Nyob li peb sab teb chaws Nplog rov rau nej sab teb chaws Asia tim ko ces yog hais tias thaum zoo li no lawm ces cov uas rov qab hlav nplooj rov ciaj ces yog ib txhia ib nrab ib txhia ho ib co ces nws yeej cia li qhuav ua siab qhuav li lawm na. Tab sis nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas tej ntoo no txwv los puaj tiav, yeej nyob rau lub teb chaws no no los los snow li no ces lawv yeej thev thev na. Thaum no ces nws zeeg tas huv lawm tab sis yog hais tias nws rov qab sov kiag tuaj li kaum tawm hnub rov yav ces nws cia li rov qab ua co zom zaws rov hlav nplooj na. Qhov no yog ib lub park dav dav chaw ua si na. Cov tsev puag pem no muaj ib lub tsev pem mas yog lawv ua cov rooj zaum ua tsev npog saud rau uas nim no kom uas cov neeg tuaj nyob es tshav txhob kub kub es tau kev zaum. Ho muaj ib lub nyob puag pem nws yog lub tsev hoob nab. Lub tsev hoob nab no mas nws tsis zoo li tej Nplog ko yuav muaj ib tug niag zaum ntawm qhov rooj es koj yuav them nyiaj rau koj li tau mus hoob nab na. Tej hoob nab no hoob nab mus dawb xwb na. Mus dawb dawb mus dawb mus do xwb, koj cia li mus thaij tas rov qab los yeej tsis muaj leej twg zov koj na. Luag ua rau luag cov laj mej pej xeem. Cov no mas thiaj tseem tseem yog phav nam pha lav khoob khoom tiag tiag na. Ua rau luag cov laj mej pej xeem tuaj ncig ua si kom tau kev nim no a na mais rau luag tej chaw ua si no kom du lug xwb. Nyob rau teb chaws no tej luag teb luag chaw luag nim no yeej tsis muaj ib qho khib nyiab nyob qhov twg li na. Du lug li no xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav pov ib daig khib nyiab. Suav txij tus me nyuam yaus, tsis hais cov laus na, suav txij tus me nyuam yaus txawj mus kev xwb ces koj cev qhob noom rau ces nyias tev qhob noom, nyias noj nyias lub qhob noom ces nyias yeej txawj khaws nyias daim tawv qhob noom tso rau hauv hnab yas tsis pub poob, tsis pub pov rau hauv pem teb na. Ob hnub no los los snow ces lawv muab tej thoob khib nyiab no tshem tas lawm. Cov rooj uas ib lub rooj ib lub rooj zaum no ces lawv ua rau sawv daws tuaj ncig ua si. Es nim no cov uas xav tuaj ci nqaij noj los nqa nqaij tuaj ci noj. Cov uas ho xav tuaj noj mov es ntim nqaij tuaj es ntim mov tuaj es tuaj noj tom no los ntim tuaj ua si ces tuaj noj na. Ces luag yeej muaj luag cov thoob khib nyiab, ib lub rooj no ib lub thoob khib nyiab tab sis lawv muab tshem tas pov rau pem kev pem lawm. Ib lub rooj ib lub thoob khib nyiab no ces koj tuaj zaum lub rooj no noj mov ces koj nyuag pob txha nqaij nyuag ub nyuag no khib nyiab, hnab ya, txhua tsav yam ces pov rau thoob khib nyiab ces xya hnub ces luag muaj luag cov neeg tuaj thauj na. Luag muaj luag ntiav luag neeg tuaj thauj. Xya hnub ces lawv tuaj xyuas puv ces lawv muab thauj hliv pov tseg tas. Hliv pov tseg tas ces lawv mam li nim no koj cov neeg tuaj ces mam rov qab tuaj ntim, rov qab tuaj noj ntim pov rau hauv xwb na. Lawv tuaj ces lub twg lawv tuaj ces lawv yeej caij kiag lub tsheb loj uas ntim khib nyiab tuaj na. Ces cov thoob uas txawb ntawm no ces lawv yeej muab nws nqa kiag hliv kiag rau hauv ces muab lub thoob rov qab txawb ntawm no ces lub tsheb thauj lawm xwb. Ces muaj pes tsawg lub los lawv maj mam caij tsheb ncig cov rooj no thoob plaws ces cov thoob khib nyiab muaj pes tsawg lub ces lawv muab hliv pov rau hauv lub niag loj ces lawv muab lub thoob rov qab txawb rau ces lawv cia li pais lawm xwb na. Ces luag tej chaw ua si no mas du lug li no xwb na. Lub caij uas nim no ntuj so es cov hav nyom no hlav los luag yeej tsis pub ntev li na. Lawv yeej muaj lawv lub nyuag tsheb caij txiav nyom tuaj ces lawv yeej khiav tsheb nrov vwg tuaj txiav tej nyom no ti nkaus hauv paus me ntsuab xiab du lug tus yees xwb na. Ces luag yeej muaj luag tsheb tuaj txiav, luag yeej ntiav luag cov neeg tuaj txiav, luag yeej hlub luag cov laj mej pej xeem. Kev khwv noj khwv haus ua laj ua kam, luag cov neeg khwv khwv ces tos tsis nyoo txog hnub vas xaum vas thiv ces sawv daws twb yuav coj poj niam me nyuam coj phooj ywg tuaj noj tuaj haus tuaj ua si, tuaj ncig lam hlwb kom uas nim no txhob muaj kev nyuaj siab. Ces txog caij hnub mus hauj lwm ces luag rov qab mus hauj lwm tas lawm ua li ntawd xwb na. Ces luag cov neeg mas luag yeej paub tias khwv khwv yog koj tsis ua li no rau ces luag cov neeg tsis tau kev tuaj ncig ua si. Ces luag cov neeg muaj muaj kev nyuaj siab ces luag yeej tuaj ua li no rau luag cov neeg kom tau kev ua si na. Koog hav zoov no yog ib koog hav zoov loj na. Hav zoov txwj hav zoov laus qhov no yog av xib dim yog av luam na, tab sis mas zaj nrad los muaj kev tsheb, muaj zej muaj zos, ho zaj pem no los muaj kev tsheb muaj zej muaj zos ces luag tsis pub neeg tuaj nkag, tsis pub neeg tuaj tua nas. Nyob tej no muaj nas os, muaj nas yog koj tuaj ncaj lub caij nas tawm koj tuaj nas khiav cuag dab tsi thiab na. Muaj nas na, tab sis mas lawv tsis pub tua txwv los puaj tiav tej nas no yeej nyob hauv no. Ces cov ntoo no ntoo txwj ntoo laus txwv los puaj tiav na. Nim no kaj taws nrig no tab sis ob hnub uas lub caij nplooj ntoos hlav ces tej nroj hauv no hlav tsaus nti. Muaj tej qho ces ntxhov li ntxhov koj twb tsis tshua tau kev mus thiab, mos lwj nyob hauv tej no mos lwj nkag nram tej nrad, nyob nram tej nrad koj yeej nim no pom mos lwj nkag ua si nram tej nrad, tsis paub hais tias lub caij no nws nkaum qhov twg tas lawm, tab sis nws yeej tawm los ncig tej no lwm puav lwm puav thiab tsis paub hais tias nws pw nws qhov twg na. Nyob rau nram no yog tus dej, tus dej no lawv hu ua dej Mississippi no na. Tus dej Mississippi no tus yog ib tug dej loj nyob rau teb chaws Amelikas no ib yam tus dej Nab Khoom tim Nplog ntag na. Ib tug dej muaj koob muaj npe, nrov koob nrov npe ib yam tus dej, tus mej Nab Khoom uas nyob rau hauv Nplog teb na, tus dej no na. Nyob rau teb chaws Amelikas no tus dej no yog ib tug dej loj xoom khuam loj tshaj thiab na. Loj tshaj uas ntws deb tshaj ntev tshaj ib yam li tus mej Nab Khoom thiab na. Kuv coj nej tuaj saib hav zoov, nej cov me phooj ywg, nej xav, nej tuaj caum kuv, nej tuaj nrog kuv saib hav zoov hais tias teb chaws Amelikas no luag muaj hav zoov zoo nkauj kawg thiab na. Muaj hav zoov nkauj kawg. Tej no yog hav nas thiab xwb na, tab sis mas yog luag yeej tsis pub tua ces tej nas nyob tej no. Tej teb chaws no na, luag tej teb chaws no na, neeg tuaj ua si puv nkaus tej no na, luag muaj luag hoob nab nyob pem. Tus twg xav mus hoob nab ces nce toj pem ces mus nkag hoob nab pem rov qab tuaj xwb. Luag yeej tsis pov ib lub dab tsi rau ntawm tej no. Du lug, me ntug fab luag luaj du lug, txiav me nyuam tus yees du lug ti ntug fab. Yam ntug fab du lug, luag nyob me huv si li no xwb na. Tej no luag yeej txiav nyom tus yees du lug. Nyob yam huv siab si xwb na tsoom me phooj ywg. Nws tsis nyob li uas nim no lwm lub teb chaws lwm qhov es yuav Qias neeg ntsuav, twb tsis zoo peb nyob tim Nplog na, peb nyob tim Nplog mas peb caij tsheb taug kev los nram Vias Cas los rau pem nram no Huab Ij Lawj es dhau Huab Ij Lawj tom ntej me ntsis na, es Lauv Mes coj sawv daws los nres tawm, Lauv Mes dhia nroo ntws nram ntug fab mas tsuas paub hais tias tawm ntawm ntug fab dhia nroo ntws mas tsis saib zoo mas mus tsuj quav na. Quav mas tsw iab qhoob ntawm tej kev mas pawg lug xwb na. Nyob teb chaws no mas luag muaj luag hoob nab, koj khiav tsheb taug kev mus lawm tsheej tsib rau xuab moos, ob peb xuab moos tsib rau xuab moos los luag yeej muaj luag cov tsev taug kev ntawd nws muaj nws cov chaw muag roj na. Lawv chaw muag lab muag roj, lab hamburger muag roj, luag muaj hoob nab nyob hauv, sawv daws mus txog tawm tsis ncaj nraim rau tod ces nkag mus thaij hoob nab xwb, luag yeej tsis tau cev tes yuav yuav koj ib xees nyiaj, hais tias tsis tau nyiaj no ces tsis pub koj mus hoob nab li na, luag yeej tsis quav ntsej koj li. Luag tsoom toob kas muag luag cov khoom xwb. Cov neeg los mus hoob nab ntawd, tus los yuav khoom los yuav, tus tsis yuav los luag yeej tsis tau xoom cai li. Luag yeej cia nyias mus nkag nyias hoob nab na. Tsis yog hais tias yuav ib tug niag zaum rawv ntawm qhov rooj li uas Nplog teb, tus twg tuaj nkag hoob nab no ces cev tes ncuv kom them nyiaj, luag tsis ua li ntawd li na. Luag tej lab uas muag roj, tej lab muag roj, lab npaws nkaws ntawm tej ntug kev ces muaj lab tab laj nyob tej ntug kev tej ces luag yeej muaj hoob nab thoob plaws ces neeg yeej mus dawb mus do xwb na, cia li mus cia li nkag mus hoob nab ces cia li mus thaij tas ces tawm ces caij tsheb pais lawm xwb na. Ces koj yeej tsis tau nkag tom hav zoov li no xav, luag yeej tsis pub koj lam mus thwm ceg ris ntawm tej ntug kev tso ib tawb zis li na. Koj taug kev koj yeej tsis tau ncig ntawm tej ntug kev mus tso, mus thwm ceg ris ntawm tej ntug kev tso ib tawb zis li na. Koj yuav tso zis yuav mus hoob nab los luag yeej muaj luag cov lag luam ntawd nyob ntawm tej ntug kev ces luag yeej muaj luag hoob nab ces koj mus ces koj cia li mus nkag hoob nab ntawm ntug kev, luag cov tsev ntawd ces koj cia li mus hoob nab tas ces koj tawm pais lawm xwb. Mas nyob lub teb chaws no ib lub teb chaws vam meej thiab luag cov neeg, luag yeej ib txwm lub teb chaws zoo zoo ces luag yeej coj noj coj ua, tej nom tej tswv luag yeej ua li ntawd ces luag cov neeg yeej yog ib co neeg txim txiaj, ib co neeg xab aj, ib co neeg paub paub cai, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas, me nyuam yaus los luag yeej paub paub cai. Luag yeej tsis zoo li yus cov niag neeg Asia es txog twg thwm ceg ris twg, txog twg qaws tiab twg, luag yeej tsis ua li ntawd li na. Luag cov neeg teb chaws no luag coj txawv yus tuaj txog luag teb luag chaw, yus tuaj pom luag cov neeg mas luag thiaj li coj tau zoo coj tau txawv tiag tiag na. Luag tos luag lub teb chaws vam meej. Suav txij tus me nyuam yaus txawj mus kev hais lus ua tab ua tau xwb ces nyias yeej paub nyias cai li. Tej Meskas lawv taug kev lawv cab aub na, ib leeg cab ib tug aub mas luag yeej nqa rawv hnab yas ntim rawv hnab yas rau hauv nyam no hnab ris. Luag tus aub tso quav tas mas luag muab hnab yas looj tes kiag mas luag mus khaws kiag cov quav aub ntawd rau hauv lub hnab yas. Luag muab khi kiag ncauj mas luag nqa lawm xwb, luag yeej tsis pub poob rau ntawm tej ntug kev li na. Tos luag xam maj cab aub taug kev rau ub rau no los luag tej aub tso quav mas luag yeej khaws tib ntxiag na, luag yeej tsis lam hais tias aub tso quav tas es cia li cab aub pais es kav liam quav nyob quav ntawd li na. Luag yuav tsum nyam no muab hnab yas coj los looj tes, luag yuav tsum mus khaws luag tus aub cov quav ntim rau hauv hnab yas mas luag nyam no nqa luag lawm li, yeej tsis pub ib lub quav aub poob ntawm tej thiab na. Luag hav xam zoo npaum li ntawd na cov me phooj ywg. Tej ntoo no los zoo nkauj kawg, ntoo loj ntoo txwj ntoo laus. Koj lub caij no koj ntsia ces ntshe koj xav tias tej niag ntoo qhuav xwb no xwb na. Niag ceg dawb vog nqha dig li no zoo li ntoo qhuav xwb na, tab sis puav leej yog ntoo nyoos xwb os. Yog hais tias sov kiag li no 10 tawm hnub xwb ces koj nyam no Saib ces tuaj koj ntsia ces tej me nyuam ceg no ces twb hla ntsuab vog twb tuaj lawm, twb ua cos zom zaws na. Tej no twb pib ua cos ne, twb ua cos zom zaws no, twb ua lub cos nplooj no nyuam qhuav tshav ntuj tau plaub tsib hnub no xwb. Cov me ntsis twb ua cos liab vog thiab lauj, mas nws yeej txawj hla nplooj tuaj na. Nws yeej txawj hla nplooj, nws hnub puav xwb ces koj tuaj ces nws yeej hla ntsuab vog li na. Koj tuaj ncig tej ntug no yeej tsis pom ib qho hnab yas, tsis muaj ib qho dab tsi li na, du lug xwb, tsis muaj ib qho khib nyiab los yog tsis muaj ib tawb quav, ib qho dab tsi qias neeg li na. Nws tej me hav zoov no hav zoov du lug, kaj taws nrig puag nram tej yeej tsis muaj ib qho khib nyiab qias neeg qhov twg li na. Luag lub teb chaws mas luag thiaj li txawj hav xam tiag tiag. Tus hlob dhau tus yau, me nyuam yaus dhau tus laus tus hluas, luag yeej txawj hav xam txhua leej txhua tus na. Nyias yeej paub paub nyias cai na, tsis lam tau lam yuav lam tau lam pauv rau dig ntawm tej li na. Muaj tej tus neeg yeej muaj cov neeg khib khib dwb uas lim hiam thiab, lawv tuaj noj dab tsi tej zaum lawv kuj lam muab yam puav pov ua ntia ntawm tej na. Tab sis txawm pov li ntawd los luag yeej muaj luag cov neeg, yus pom lwm tus pov ho tsis khaws los yus pom yus kuj pab khaws kiag mus pov rau tom lub thoob khib nyiab thiab na, lawv cov neeg zoo li no na. Tsis yog hais tias yog lwm tus pov hais tias tsis yog kuv pov ces kuv tsis thub lab, luag tsis ua li ntawd thiab. Yog lwm tus lim hiam ho txhob txwm pov los luag cov neeg, muaj cov neeg uas paub paub cai thiab luag muaj luag cov neeg uas nyiam nyiam zoo thiab. Luag lub teb lub chaw lawm luag yeej tau koom siab yuav los pov thaiv tej kev uas nim no tsis xab aj no thiab os. Txawm tsis yog nws pov los nws yog ib tug neeg zoo los tsis yog nws pov tab sis mas nws yeej tuaj pom ces nws yeej cia li ntsia pom ces nws yeej cia li mus khaws twj ywm nqa mus pov tom thoob khib nyiab lawm thiab ua li ntawd. Tsis zoo li yus cov nyuag neeg tim Asia ko, thub lab na, twb tsis yog yus pov es tus twg pov kav liam, tus twg pov tus twg mam khaws, tsis khaws puas chawj no luag tsis ua li ntawd na. Txawm tsis yog luag pov lwm tus pov los luag yeej paub hais tias muaj ib txhia niag neeg tsis paub cai los ib txhia niag neeg lim hiam ces lawv txawm pov los kav liam, tab sis luag cov neeg luag pom ces luag kuj muab khaws coj mus pov rau thoob khib nyiab lawm thiab ua li ntawd na. Ces luag kuj sib pab hav xam xab aj, sib pab hav xam tham khuam xab aj rau luag lub teb lub chaw, poob kas luag txoj kev ua neej ua neeg nyob rau lub teb chaws Amelikas no na. Ces koj muab ntsia ces luag cov neeg yeej koom siab thiab yeej paub cai thiab. Luag cov neeg yeej yog ib co neeg nyiam huv uas luag tsis xav pub kom muaj tej niag yam dab tsi lam tau lam muab pov poob ntawm tej ua pab pawg rau luag lub teb chaws na. Ces luag cov neeg yeej ib co neeg coj zoo, luag yeej cob tau zoo ces yeej coj zoo na. Ces hnub no cov me phooj ywg, kuv tuaj thaij ntawm qhov chaw ua si no raws zaj ntug fab, thaij tej ntoo, thaij tej kev hav nyom no rau nej sawv daws nrog kuv tuaj saib. Es nej caum kuv, nej nrog kuv saib es nej xav hais tias nej nrog kuv tuaj ua si nyob rau lub teb chaws vam meej, tej nyuag hav zoov hav tsuag, tej nyuag chaw ua si no ces nej nrog kuv ntsia ces kuv twb zoo siab hais tias nej nrog kuv saib nrog kuv pom lawm no na cov me phooj ywg. Ces kuv coj nej los saib li no xwb es peb mam ho sib ntsib rau lwm niaj lwm zaus na mog. Nyob zoo nej tsoom me phooj ywg sawv daws os.